amaopa munjoka ndi zina zotero ziwaluma. Iwe ninkamwino olulumidwa olibe ntchito. Ukatha ukwati kumanga choka chino. Zimakhala mafala. Zimakhala Mafazala madala ine ndi atadake aumodzi. Steve Kondwa Banda mprogramu ina ya Mafazala madala tukamike nonse amene mumachitsata program ino AI timanyadira kwambiri. Tili ndi bambo Andulu Waluma Ameya. Apatseni mwana. Ayi kuthokoza ndithu Ameya ali bwino. Ameya mukondani, Ameya mufunira ndizabwino. Basi. Anthu muimbi akuno bwino. Bwino. Wa uthenga utu unaponyedwa. Uthenga ukunguko matu say Ameya zikomo makhansala aja tikuona ngati mphamvu zikuchepa. Chifukwa chokuti ulamuliro ngati meya wakwathuku. Ayi ndakhazikitsa. Zimene timafuna. Bambate kwene. Ineyo. Profesa Chakumphanga. Patseni mona amene akutionera. Moni onse amene akutionera kapena mukutionera kumene muliko. Nthawi zonse ndimakamba kuti kuchokera kuchitipa uyo mpaka na kumsanje ndimakambanso za kunchinji kumapita mbali na nkhota kuti asalima ifeyo pano timakukondani. Musamakwiye nafe chonde tizikhala limodzi pa zokambirana zathuzi kuti tithandizike. Amayi nonse ndimakukondani. Maka inopita ku chalichi osapemphera barasta mayor nonse mtundu wonse wanthu. Ine ndimakukondani kopsa ndipo ndimakunyadirani. Mutu wathu wa lero tidanena wiki yatha kuti tikambirane za inu mafazala amene mapita ku Joni kapena ku maiko siyana kusiya akazi kuno zaka 5 zaka 7 osabwera mongoti ndibwera. Kodi zimenezi ndizopindulitsa amayi akalakwitsa tidze anena akafuna kukwatiranso kapena tinene kuti akalakwitsa alakwika abambo mpaka na zaka 7 sakubwera amayi wankuphuluza tidze anena kuti ngoyipa komanso iyeyo wakhala kunjayo zaka zambirimbirizi akungokhala kumeneko ndeti tikhala tikambirane tsiku la lero. Kodi akakhala kuti akupita kunja akudza kukhala zambiri zaka zambiri kuli bwino kulithetsa banjali kapena adzigomeka bechikhulupiriro kuti ndibwera. Poyamba penipeni tinene kuti zimakhala zomvetsa chisoni kapena kuti ndizomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti mafazara kapena kuti amuna ambiri abambo ambiri madala ambiri amapanga chiganizo chokwatira pamenenso ali ndi chiganizo china chofuna kuchokapo. Ndetili ndi mafazara kapena kuti amuna ambiri amapanga maulendo akaona kuti mwina munthu wamkazi uja mwina ampasa mimba kapena mwina ali ndi mwana mmodzi ali ndi ana awiri ndi amapanga chiganizo kuti ndifuna ndipite ku ntchito kukasaka ndalama. Ndiye ena amapita kaya ndi ku Tanzania, ena amapita kaya ndi ku Japani, ena amapita kaya ndi ku America. Koma kwambiri amalawi ambiri aunjikanatu pathebaba pa South Africa pa Joni. Sano amene aunjikana pa Joni pathebawa ndi amene kawiri akumabweresa nkhani maka ku Malawi kuno. Chifukwa chonena kuti akangonyamuka ulendo akumayiwala kuti anakwatira. Akukhalako zaka 5, akukhalako zaka 7, akukhalako zaka 12, ena mpaka zaka 17. Ndiye choyipisisa akumutenga mkazi uja ndi kukamusiya pa khomo pa makolo ake. Kodi imakhala security? Ati chitetezo. Ati asamapite kwina kulikonse, asamayende, asamaonedwenso ndi amuna ena. Ndipo ku West Steel amamuuza kuti usatenge njira ina iliyonse yakulera. Ati cholinga choti chimene choti chitetezo number 2. Chitetezo choyamba amusiya pa khomo pa makolo ake. Chachiwiri akumuuza kuti usayerekeze kutenga njira ina iliyonse yakulera. Kulera pazo abayi. Akuti kuopa kuti akamalera kuza kuphochola anthu ndikukachita angulungo ndikumabwerako osatenga chani kodi mimba. Ndi ati kumutchinga kachiwiri ndi zimene zizi
sono timana kuti kumakhala kulakwisa bambo Steve chifukwa munthu mmene anapangiridwa biologically ali ndi period yake yonjoya yosangalala moyo wa mbanja period yake imene tikuna kuti panopo khati ndi zaka 25 wasankha kukwatira mkazi uja amakhala ndi period yabwino malire 42 45 years chifukwa amakhala kuti menopause yake sinayambike mwandimvesesa bwinobwino tsopano akapezeka kuti munthu wankwatira uli ndi zaka wamkazi uja ndi zaka 25 ndiye umukwatire ukamunjike kwa makolo ako iwe uzipita kutheba uzikakhala kumene kuja zaka 17 ngo iye yakungokhala kunoko osamanjoya ufulu wake pa Chingerezi chimamveka bwino timati conjugal right osamanjoya ufulu umene ujawo simukumupweteka simukumupha timileke pamene awaluma bwana umusiya mkazi uno kumudzi bora wakhaluma abwera palena amabwera chaka akubwera pachaka ndi hafu akubwera koma kuli anthu zaka 5 zaka 7 zaka 8 kungonkhazika mkazi apo limenelo ndi banja ayi ukonkupa ukoko ndikupha tinene pano mosapyatira mmene afotokozera bwanawa ayamba bwino tonse tili ndi ufulu umene ukunenedwa wa konjuko ufulu umene undonena kuti pamene wayabwa mthupi pamene wamva kuyabwa umeneko utsikande sono ngati okukandayo akukusunga mpaka na 17 years ukapeza wapati time okukanda walakwitsa chikhale chabwino kwa uyu amene wapita kuthebayo kawapita ku UK kawapita kwina kulikonse koma amene wamusiya mnzake wakumphasa kumbuyo kuno kuti nayenso kumeneko ngatanga kaugwire mtima uyuso augwire mtima koma poti kuona mtima ndi voti ya mtima aya ili sibanja awu masanja komanso mbuyanga ukukamba zimene zonso ukulankhula pamene popo apo ponena kuti uyu wantenga mkazi nkumunjika pa khomo iyi kwapita yeku anthu acha makhala osaziresa madala chewo amakhala ampolopolo anchiunu ndiyawo koma kumulanga nzawo sopandi kumusiya nzawo ndikumbadika pa nkumunjika iwo koko ukapeze kuthebako ani nawo awiri atatu amachita kukuti akazi apatheba ndi sakana akazi apatheba ndi amakonda anyamata apa Malawi pamene mkazi ache akangomva kuti ngakhale kuti wapanga VN amachita kufufuza ndi VN itiyo mpaka nekukasakasaka application yoti akamayembirana ndi anthu ena mafoni ye ukuswa zimva nawo ma application yoti akamalemba sazisunga uwo udiyo odi choncho kuzisunga mukapeze niyo azibamba amenewa achona ukuwa achonerako tu mabebi sango chona akugwira ntchito yoponje kwa mukapeze ino munthu amene ndiye kuyakeni munthu amene akugwira ntchito kumene kuja ndikira munthu amene akugwira ntchito kumene kujako sangatumize bigiri kunoko bigiri akutola mu street zija akutola mu street zija ambi inuyo tili kumalawi kunoko mabigiri acho munthu ungapite patheba mpaka nokatumize bigiri ukane kuti ndili pa ntchito chipya chacha zona ulisunge kwa 17 years ukatumiza katundu ngukala bigiri wakuzandani kuti kuno siti mapenda nyumba mwene chimata kwisa mabigiri achacha amapezeka kuti obuduka mwamba kuti iwe bigiri imene siyanyuwaniswa waikokola pati akwazi usatu aimwana ikuchinga likatundu akubwe vundukulani akapeza mabigiri obuduka mbali imodzi alinu kutheba pili zaka 17 ikafika kuno ntchito yachimakagulitsira mang'ini aso ena kwapanga magutu komapitola kwabasi mulamu kuthebako sikupangako zabwino mulamu kuthebako sikupangako zabwino iwe mulamu kujoni
tatopa ndikulandira magututu kumalawi kuno chonde sunga ndisunge pakhomo pa makolo ako 17 years nkumadikirira gututu iya ikhalani ndi umboni ogwirika kuti kunjako zinthu zikuyenda anthu amene chimene tikukambirana muno amuna oterewa kuchulukanso kuwasirika azikazawo amwene yafuso mini tinoziwa bwanji olo mwene mupite akazi amene wawa kuti mukango afusira akuzoti ineyo ndikufunisisa ndiku koma mpeni 6 gear natseka ndeka loko natseka ndeka komala ngati zimenezo sikulapira mkazi Ya, ndikulapa. kupita ku John munza mwakako zaka zambiri ndikumutsirika mkazi mene mukambira siri kumuphwanyira ufulu mkazi ndikupasa kupwanya umakupa inu tayambira kuchokera poyambira pomwepo kungomutenga kukhako kukamusiya pa makolo ako nkhaza kale kumunongera ufulu umenewo kachiwiri kungomutenga kukhako wamusiya pa makolo ako nkumakhala kuja zaka 5 zaka 6 7 nkumulapira nkumphwanyiranso ufulu wina kumeneko kumutenga kukhako ndi kumpitaso khayamuti zolokanazo kachitatu kumulakwira kukhako kumeneko ukumuloka chifukwa chani ukamfuna bwanji osamunyamula uzipita naye kujoniko ngati ukuziwa kuna kuti iweyo ukumukonda uli ndi chikondi cha nanu sukufuna enaso kuti azemberepo yapa bwanji osangomunyamula uzipita naye kuthebako ngati kutheba kwakoma iyi bwanji osamutenga uzikagona naye konko uzikamuona pafupi kuchimwa kulakwa kwa mkini yandipwitika chifukwa chona kuti anakumanapo naye mwene tinene zona ndakamba kale kuna kuti aliyense ali ndi ufulu wake iye ichamusekera iye uyo iye wamusekera ndi ndani iye wamuluka mkazi ake iye wamuloka ndi ndani wamuloka ndi ndani kuseka ndi kuseka chifukwa cha experience yako amene anafunisisa ndi mtimake wose mwana wake mwaziwa anthu aje amanyamuka napita kujoniwa amakasakatu timanado timakati akazimbambane umoti kukengene kufusu bwanja ngini amuna chali kutheba bwanji kupita kugambira naye makuti ine ndilibe nanuvuto naniso mtolakalaka koma 6 gear analipira bwinobwino room transport yalowa yojidapirika sigiya tione kuti mapemphero aita bwanji malingana ndi msonkhano wa misasa upeza bible ratsowa tivundukula bwanji malemba chibwana sigia kodi pamenepa azitani mafaza aziyatenga akazi wakupita nawo kapena akaona kuti akutha zaka zambiri azimmasula mkazi kupita ku John kukasaka simulandu ndipo sikulakwa koma pamene pakukhota nyani mchira ndi apa pomuthawa chifukwa kumakhala kuthawa osati kuno kuli mavuto ochuluka afuna kasake kodi ku John kamagwira ntchito zanji poti zimene akuzithawa kuno zimene zili ku John zimene zili ku John zimene zili ku UK ndi kulima kukwira mushopu kupita maofisi kuno timalima mashopu ku office ndi zomwezo ntchito zake koma kamangokhala kantima koyipisisa konena kuti ndimupange chipongwe mwana wa mwini wake azisowa mtendere ine ndikuwamasula azimayi wonse amene azimunano anapita ku John 17 years osabwera mukalandira katundu nkumakhala wabwino amene tikumuyamikira pano tithokoze mwatithandiza kuti azibambo ambiri tisamatuluke panja tini ma self contained makomo gututu tizilowa mu gututu momo palibe kanthu 17 years koma ichi choma silikana chi Steve wina naimba nyimba alipo adja nyimba iyo yini ndikwizi nyimbo zonse kama zokuja ijaza alipo amafuna kuja nyimbo inayo ni mafuna ndingothandizirapo pamene pafuso la bwana Steve kuna kuti aziwatenga chaka zawo kukasaka ndalama kuziko lina lilionse likololedwa
simulandu muzikumbukira kumene mwachokera komanso pena pake ngati mwina mwake mudapita kumeneko ndiye sizi kuyenda papa ali kuchona kwina sakuchita tudala makosa nawayi koma zimene amayembekeza kuti akazipeza kusina tani sizinateke angogonako kupita uku mwinaso kukapeza ifewa kumalawi kuno tili bwino iti ndiye chifukwa chimene chichi mwina olo transport akulepera kutani kodi kuyipeza kuti azibwerako chimene akanachita cha nzeru akanangopita azikaendaenda mu street apalamule agwidwe akumalondera kena kwaza kwere ndege ya ulere azafika pachileka pazangwenda ali kunoko afikakani soka likalimba umata kupita manja mwa polisi da osagwidwa bwana ndakhalisa to kuno ndibile nalia tayo sina ali muliko Tivira ku break. Tivira ku break. Bulo mafazala. Mafazala matala. Amaopa munjoka ndi zina zotero ziwaluma. Iwe ninkamwino olumidwa olibe ntchito. ukatha ukwati kumangochoka chino Zimakhayo. Mafazala. Zimakhayo. Azibambo. Gade mukutsegula kumene kale pali mukolera ndi mafazala madala. Tikukamba nkhani. Ya mafazala ife. Madala omwe timasiya akazathu. Kupita kunja ukakhala zaka 7, zaka 5. Osabwera olotseko limodzi. Mongotumiza katundu. Kodi sitikumulakwira munthu wamayiyo. Munthu wamayi akaphochola. Ndikuyenera kumuzenga mlandu. Zimakhala choncho. Apitiriza nkhani yokuti ena sizikuyenda atibwerako amene ngati sizikuyenda kumavomereza sizikuyenda zativuta ngati ungathamange kupeza kaganyu kena soka sasimba transport waipeza zibwerako uzakhale kuno ndi mkazako ambuye kuno anthu akukhala ndikuona kuti zandivuta ndikusakasaka ndikupeza ka 200 ndikukayamba ulimi wa tomato potha miezi 3 potha miezi 4 kukaonesa tomatoja uli mamiliyoni 1000 uli ndi akazako pamenepo mukukondwa mukusangalala ambuye tiziuzana zona munthu pofuna kukakwatira mkazi pokulola kukwatiwa akufuna chisangalalo cha iwe mwamuna akufuna azimva kukoma ndiwe mwamuna ne mukwatise ukwati wanu kaya mupanga zinkhoso mupange zonse uzinyamukapo uzithawa pali nzeru ndiso kupatula awawa othawira kuthebawa tili ndi amuna ena akuthawa ngakhale ali kuti konkuno tinawonso ena tothawa ali konkuno udali pa khomo pompo koma kuchipinda kumathawanso winanso amene yoyo sanapite kutheba koma kuthawa kuti ali konkuno kumanda kuti iwe unabwirire sinafike kumene kuyala ndiye imati topic imene tibwera nayo wiki ama othawa nyumba sinafike kumene nakasi ukali mkaziyo ngati pakutha zaka zingapo azingokhala pakhomopo kuti kukubwera katundu kapena ali ndi ufulu othetsa ine banja ali basi chifukwa kaphocholanso pena kumakhala milandu nati komweko chavapo maviyena akulira kumene kwazipa mache chakuti mwapanga chakuti koma tha zaka 5 uyu ni mtsikana wa zaka 22 23 24 25 akuyenera kutsudzula banja ali lithe akapitize moyo wina kapena akhalebe pompa kudikira kuti tsiku lina bambo adzabwera kapatha zaka 11 uyu ngati zafikana apa anyamuka azipita amuna ndi ambiri wofuna so banja aliko kunja kuno wofuna akazi amene mwawasiyawo aliko ambiri kuli kwabwino kupita mu mtendere wako ndi chimwemwe chako kusiyana ndi kukhala mu zenje lamanda chifukwa ndi zenje lamanda ili zimene wakunyamulira ukusuku ziziwa mwina wakwanisa kuzisunga potoli pakhomo papo ngosi mamuna wako ukomena anenera bwana wapa mwina ndi wachisawawa pobwera kucha akubwera ndi matenda a international akuza kuunjikira pakhomo ukuvutika kapena uyambe kuvutika ndi chinthu chimene iweyo sumayeneka kuvutika ndipo mwene akazi ambiri amakhulupirika kusiyana ndi ife abambo manimvesesa ama ndikuti kusiyana ndi ife abambo nende kufusa kuti ajita khali chete kusiyana ndi ife abambo ndi kumapezeka kuna kuti akazi ajakhala pena amazafika potopa kutopa
ndamaona kuti olo uyu wantumizira bigiri olo uyu wantumizira njinga yakamalasa olo uyu wanimangira kagowero koma chifuna ine Lucius Banda anaimba tu nyimbo si jacuzzi kapena motorola kapena nyumba koma mtima wako Lucius Banda ndikufuna ine ndi umenewo basi sizinazo sezi zilapazia Sobano wina swata zaipa nyumba chokongola koma chali ngati kusonyeza kuna kuti zonsezi izi zilibe ntchito koma akafunapo ndani iweyo ndi ukusuwa chifukwa chani ineyo ni mafuna ndinene kuti abambo mafazara ambiri amene tinakwatira ndikwaunjika akazathu ku Malawi kunoko musalire chifukwa panopo tiwoda sopano mafazara anzanga kuti tiyeni kuti akaza kuvutika uku akusowa chikondi tithandizane tiwathandiza akazi amene so timakafusafusa onera kuti mkaziyo akwenera anyamuka azipita chifukwa ndikuyankhatu tisanayankhe funso tiyapase plani yacha azipitapita kumuzi muzipitapita kumuzi ino amene mwasiyidwa pakhombo papo ngozi muzikaona makolo anu mukuyankha imeneyo funso lanu mmene mwafusira pali kusiyana ndi kunyamuka kumakasakasaka wakusiya zaka 5 6 ndi mukufusa kuti azipita chosanyamukirapo ndi chanalipo ndi ndani alipo anyamuke kumene apite akumuchedwesa tubisiri mabwerera mbuye tikumabwera makwinya time and again ambuye nthawi yache yoti akhale ni mwamuna ndi ino anyamuke akapeze khawotu wanzacho osapita kujoni pali mbeso zokukambirana pamenepo azitanipo pali chani pamenepo moyo umabwerera moyo uli ndili pesi ukuthatu moyo azambi kunjuya ndi zaka 57 azenjuya bwanji anyamuka azipita akapeze mwamuna mwache azikasangala mai ugwire ni mtima ulendo wa banja ndo ulendo wa serious muri bani panga talike panga fupike mbanda kujoza fika kapapita zaka 17 kaya zabwerako maliro chifukwa chimene ndikunenera ichi ukamaka liro wa banja umakhala wapanga pangano pakati paiwe ndi chauta wako ndiye usamusiye chauta wako ndiye apapo wapanganapo ndindana pali mamuna wamusiyani ndani mamuna obi meso abita kosaka ndiye zaka zingati urozita kwa na 20 samatumizi azabwera kodi mwinu musabire mukasakeso mudi tuone kuti mwasiye anambe waja zaka 17 ine ndikusaka chonde akuti so museka ugwire ni mtima banja sizimene akunena awaziyayi ilo ni nkhani izo olokhalepo olasakhalepo zimafika pena munthu umadya nkusiyapo kuti ndakhuta ndizisiye zakudyazi inonso tangomvani kuti mwina ena wanakhuta kwa kanthawi njala ikawapola abweranso azadya ino timukubakira mavuto azimayi osimukwaziwa ino mukubakira mafazara anzanu osokonekera ino tuchimene mukufuna ineyo ndikutaka kuti awa woti wapita mwamuna zaka 6 7 mpana 17 19 20 sakubwera akungokhala konko msikana asazikalambire anyamuke akapeze wapi cholinga muziyenda moyera ndiyetu akamva kuwawa abwera ndiye ayikako chikhomo akamukonda ngati akumukonda atipeza iya 6 gear yephi mama 6 gear mama shwepe 6 gear dekani kugwira ni mtima mpaka natakuza nzoti ndayesesa mbali yanga kodi zandivuta sindibweraso chimavuta ndi chani no kutenga mkazi kupita naye nthawi zambiri Steve umakhala kuti kumene ukupita sukukudziwa awesi wakhazikika umakhazikika ndizoona komanso mtima chifukwa tiwayamikira azibambo onse amene amati akapita kutheba kuti amabwera mmatikumbukira timamvanani ukukoma kwambiri olo musabwere ndi china chilichonse koma kungokuonani kokhankhukhanani malo amodzi ayi ndithu mtima umatsika abambo oterewa ndi ajamati sangapange maziko maiko dera limene sikuli kwawo ndi amene amatikumbukira kumabwera koma awa amakhala ndi cholinga choti ndikapita sinzabweraso ndi amene akwanena kuti mama oja mwapeza ali malimana alipize
kupyonthaso bibida kumene kucha zakubwerera mbuyo amakhala alibe nazo ntchito ndiwo latakhazikika mwa mtundu wanji sizingatheke kuti abwera atenge okondedwa awo koma iwo amene ali nkuthekera bwerani atenge anthuwa amakusowani timakusowani banja ndi anthu awiri basitu ndiponso anthu amene wawo amati akangobwera kuchoni kwauko akangobwera kumperekeza kuti wabwera wathako zaka zake 17 akakampeza mkazi acheyo siku limodzi lokha mama wache uyo ati akaza mutame mmozi ati anali kujonani ndiye basi apaswe mamudiso akhaleso ndi mkazi acheyo bwinobwino swaiso aposwe kujaswe kuti ambuye bwanji ali insinga ati atakulakula chizulu ati ndachibwera natuwansoja makhala uku anoje pena pejera makanga timituza usiziyenda bwino bwino musatiunongera chalo ngwatu kuno iya asatiunongera mwene asatiunongera chalo ngwatu ati kuwankwa chako ngwatu ati iwala chako maayo ati seselesa makabudu lao ati maonesa ati machecks ati boxer ati anthu aziti ujendera ati anali kujonitu ati mwamu yang'ana ati agulako sabatu yache pena ataifa imakanga waite bilizo chonji ati master ati ya kujoni iwe ndipo usamali kwa ba kodi seo tepima matira mabigiri kodi baji nuso soko pita awabita iyo soko pita baji kutiko komele gogo laga ujira kwanera zalo yote ineyo ndipite kutiko ndizikapanga kuja zigubutu ndili nawo mabigiri ndinagula kale ati kunyumbako mabigiri ndili nawo baba ndinagula kumayi kongo nesinganyamuke kumene zikakhala uyu nipo inetu niba inu ndauza azibali athu ali kujoni kuti akangokupeza mu Johannesburg paboma akandipeza ndizikatanipo komano kuma pedopedo kwa program yathu tipange motani tiambire awaluma zimenezi sinkhaza kunena mosapyatira iyi ndi nkhaza kunena mosapyatira azichimwene amene muli kutheba mukuchitawo sinchitidwe wabwino uku nkusaweruzika ndithu mmachitidwe ni nkhaza zenizeni zimene mukuchita ndimakonda onena nthawi zonse kuti tisanapange chinthu tizizifunsa kuti ndinakakhala ine ndikupangidwa zimene unakakhala iweyo amene wakhala kutheba zaka zochuluka nkusiya mkazi kumbuyo kuti iweyo ndi amene uli mkazi amene wasiyidwa kumbuyo kuno akazi ako ndi iweyo wamamuna ali kuthebako ukanachilandira bwanji ukanamva bwanji tiyeni tizikhala ndi umunthu tikamapanga zinthu chifukwa wina asaphinjike kapena asafinyike chifukwa cha ziganizo zimene inuyo ndine timapanga nthawi zonse mudzina lofuna ukasaka kusaka tikhoza ukasaka kwina kulikonse koma tiyeni tizikumbukira kumene tikuchokera iwe mzimayi amene nyengo zako zili ngati zimenezi ine bwanji undilole ndikumasule ngati zingatheke choka pakhomopo chifukwa pa banja palibe akasabwera Jamesiyo azakupeza muzapanga sabanja bambate kwene ine ndilibe mawu ambiri professor Jakupanda kaya ndi ala kwa 5 minutes koma ndo uchepa chifukwa ndi mmene achitira makosa na amenewa zovuta kwambiri timakamba kuti mukamakakwatira mumavala mphete imene makhala ya golide uja amatanthauza kuti precious chinthu chapamwamba chinthu choposa ndi uli mkaziyo ndi munthu woposa kupita kutheba mkaziyo ndi chinthu choposa kugula mabigiri mkaziyo ndi chinthu chabwino chapamwamba kupita kutheba si mulandu koma kusabwera ndi umene uli mulandu munimvesesa bwinobwino kunyamuka kuti tonse tapita kukasaka sindikukana pitani mukasate ndani nakale kuti ngati sizikuyendako kuthebako pezani transport mubwere mukhale ndi anambewe koma zochona mutatisira ana kuno ana anu akuyenda osavala ana anu akuyenda osadya kuno inuyo kumene koko mukudya mukukhuta bweranikoni muziaona ananu apafupi muzasamale komanso zomatenga akazi kwatengera litima ndikukaunjika kwa amayi anu kapena khaya munamangira nyumba khaya mwasirika chimenecho ndi chibwana chachikulu kwambiri umene ndi uluku wa kukusavinidwa chonde anyamata nonse amene muli ndi chidilo umene musakwiye nane ndikukulangizani malangizo abwino bweranikoni tizionera limodzi ku nyumba kuno kodi iwowa kumapedopedo amatha
kukwanisa kuzisunga zaka 7. Ndipo amene ndimafuna mumandidula hapo kuna uli vuto lake iwe wakia kuno koma ukoko ungoyenda abacha kumana misa mazulu kuti iweyo ndiwe mamuna chaiye kumatengerezo tengera ndiyeti kukamba kuti azilongo athu mwako atiwa ndamuna akutheba amene sakubwerako pezani wina mukukala abantu inu musana njoye tiyeni tigwirizane momveka bwino inuyo muli apo mukundiyang'ana alongo anga amuna anu anachona chonde ndipezeni ndikusogolereni apo bi ndipezeni ndikusogolereni ndikupezereni mulamu Charles Mpida alipo apa pa kamera alibe sona esonga tikoza kumpezera uyo Maxwell ndaki ali apoyo tikoza kwapezera bwerani musachedwe yawa ali kujoliwa zikavuta banja pange muita wachani soto ngira kapena china ndiye mwamwano mwacheso akangomva kuti mkazi ujatu kunyumba kwata sawa waikisa chapa mkono ali amaikisa chapa mkono chifukwa cha asika musamaikise chimene munga chili chabwino ingotenga ni mimba akangomva kuti muli ndi mimba uko avumvunzako ndiwansanjeso pali yeku abwerako azalele mimbayo basi atipesi azalele pakamera Charles Mpida komanso Maxwell Frank nali naye momwe muno Ernest Ramone kulera mimba ndilali ndi bambo ake ate kwene Profesa Chakumphanga komanso bambo Andulu Waluma tadala manda pa FCC komanso maya pamenepo ine adadake aumodzi Steve Kondwa Banda ngoti mafazala madala amaopa munjoka ndi zina zotero ziwaluma iweni nkamwino ulumidwe ulibe ntchito ukatha ukwati umangochoka chino Mafalana Azibambo